الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. باب الاقتصاد في الطاعة. ТӀаккха хӀара дакъа дика Ӏамал яргахьа, юкъабарамехьа стаг хиларх цунах лаьцна ду. АллахӀ Дала боху: قال الله تعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Доссийна ма дац хӀара Къуръан хьуна тӀе хьо дакъаза вала. وقال تعالى, иштта Дала боху: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна атто лууш ву, АллахӀ лууш вац шуна хало ян. ТӀаккха муаллифо хӀара дакъа далийна, иза الاقتصاد في الطاعة, الاقتصاد бохург хӀун ду? Иза أن يكون الإنسان وسطا بين الغلو والتفريط. Иза адам юкъабарамехь хилар ду иза, кӀоргге дӀа хӀуманна дозанаш хедош чувахарх, я цхьа хӀума тесна дитарх. То есть чрезмерности, халатности цу юкъахь хилар ду иза. И ду бусулба стагера Дала доьхуш дерг, и ду вай лело дезаш дерг. ТӀаккха тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисашкахь иза билгалдер ма-хиллара. Ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша Къуръан доссийна боху вай декъала хила. Доссийна дац дакъаза довла. Цундела иза Къуръанца Ӏамал яр, цу Къуръанан тӀаьхьа вазчи стаг, цунах цунна ирс хир ду дуьненахь а, эхартахь а, декъала хилар хир ду цунна дуьненахь а, эхартахь а. Дала ма-аллара: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Сан нийсонан тӀаьхьа ваьзнарг, цунна иза галвер вац, дакъаза вер вац иза. Цундела стага Къуръан, суннатан тӀаьхьа ваьзча, ша еш йолчу Ӏамал-Ӏибадатехь и кхачам бу цунна. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна шарӀа дина долуш долчу хӀуманца вайна атто лууш ву иза. ТӀаккха хӀара аяташ мархана хьокъехь доссийна делахь а, иза кхиниг чулоцуш ду. ТӀаккха иштта Ӏайшата дийцина: أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة قال: فمن هذه؟ من هذه؟ Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат йолчу чувелара иза. Ӏайшат йолчохь цхьа зуда яра. Пайхамара элира цуьнга: «ХӀара мила ю?» аьлла. قالت: هذه فلانة تذكر من صلاتها. ХӀара цхьа хьенех динарг ю-кх аьлла, цуьнан цӀе яьккхира цо. Хьенех дина минех йиго аьлла. Цул тӀаьхьа цунна ламазах лаьцна хьахийра цо, иштта ламаз до цо, къаьхьа де до цо, масалан, ламаз я Ӏамал-Ӏибадат йо цо аьлла. Пайхамара элира: مه، عليكم ما تطيقون. Собаре хила, элира пайхамара, саца. عليكم بما تطيقون. Шуна тӀехь ду шайн ницкъ кхоччург дар. Шуна тӀехь ду шайн ницкъ кхоччург дар. Цундела: فوالله لا يمل الله حتى تملوا. АллахӀан Ӏазза ва Джалла кӀордор ма дац, и шуна кӀордаллалц. То есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо дика Ӏамал еш, хьо Далла тӀевирзина ма ву, Дала хьуна ял а лур ю. И лазим ду боху цуьнан маьӀна. ТӀаккха АллахӀан кӀордор ма дац, шуна кӀордаллалц бохуш дерг, цхьаболчара малал и сифат ду я дац аьлча, иза ومكروا ومكر الله боху санна хӀума ду аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара мекарло яра, АллахӀа царна мекарло яра. То есть АллахӀ сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза, адамех тера дац иза. Масалан, адамийн мекарло тера яц-кх, АллахӀан мекарло вай мекарлох тера яц. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза йогӀуш йолу и мекарло шена я хьакъ долчунна бен еш яц иза. وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. Далла уггар дукха дезаш долу дин муьлха ду? Иза стаг даим лелош дерг ду иза. Иза Ӏамал-Ӏибадат ахь даим еш ерг, иза АллахӀана субхьанаху ва таӀала уггар дукха езаш ерг ю. И Ӏамал еш хьо мел ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна ял лур ю. ТӀаккха: فوالله لا يمل الله حتى تملوا бохуш дерг. АллахӀ кӀадлур ма вац шу кӀаддаллалц, тӀаккха вай кӀаддечу Дела кӀадлур боху маьӀна ду иза, дац. ХӀунда Дала, АллахӀ Дала боху, Къуръан чохь: «وما مسنا من لغوب». КӀадвалар тхуна хьакхаделла дац. КӀадвалар-м дуьйцуш дац, даже хьакхаделла дац. Герга деана дац. Дуьнен латта ша мел долу хьакхавеллинчул тӀаьхьа боху Дала иза. Цунах вай хӀун кхета? Иштта, масалан, муьлхха Делан хьокъехь хьахош долу цхьа хӀума, иза вайх тера дац, ليس كمثله شيء. Ткъа цхьаболчара хӀокхунна маьӀна даьккхина: Дала шуна ял ялар сацор дац, аша йина йолчу Ӏамална бекхам бийр бу, аша йина йолчу Ӏамална дика Ӏамал йийр ю аьлла, аша и Ӏаддитталц. Цундела шуна там болуш ду и Ӏамал Ӏад ца йита. Шу Ӏамал еш мел ду, Дала шуна ял лур ю аьлла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал, иза даим лелош ерг ю боху адамо. Цундела цхьаволчу стага муха хуьлу Ӏамал, Ӏибадат, дӀаволало, цхьана дийнахь кхаа де до ша олий, массо а хӀума Ӏамо волало, я массо а ламаз дан волало, суннаташ, тӀаккха тахӀаджуд дӀахӀуттий, хьоькхуш хилла, цул тӀаьхьа цхьана шина баттахь садо цхьа хӀума а ца деш. ХӀунда аьлча и адамна хала ду, и дуьххьара деш долу хӀума ша дерригехь сразу хьайна гӀело йича. Цундела Ӏамал, Ӏибадат кӀеззиг елахь а, амма ду, постоянно йолуш йолу Ӏамал Далла езаш ю иза. Масалан, витр ламаз, цхьаволчо 11 витр ламаз а до, я 11 ракаӀат а до, я кхин цул тӀаьхьа дан а ца до. КӀадло иза. Хьо кӀадлуш хилча, кхидӀа хьайн дуьтучул гӀоле ду хьуна, цхьаъ бен дац хьайн витр ламаз дар, я кхо ракаӀат дар. Ну, даим ду хьайн деш. Далла цундела уггар дукха еза Ӏамал ю иза. ХӀунда аьлча хьо Ӏамал хедаш ма вац хьо. ТӀаккха муьлхха адам а цхьа а башхалла яц цигахь, даже сахьабаш тӀехь. Дукха Ӏамал ю, уьш чубоьлчи, тӀаьхьа цу кӀордош хилла царна иза. КӀордош хилла бохург ду, то есть ницкъ кхочуш ца хилла иза дӀакхехьа. ХӀунда аьлча хан воккха мел хуьлу, тӀаккха кхечу агӀор мел хуьлу, хала хуьлу, цхьа адамо шена хӀума тӀедожийча. Масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаби ван а веана, марханаш кхаба лаьара шена аьлла цо, Ӏамр бин Ӏасо. Буьйсанна дӀа а хӀуттуш, дийнахь марханаш кхобуш, даим Ӏа лаьара шена аьлла. Пайхамар элира, хьан ницкъ кхочур бац аьлла. Баттахь кхо марха кхаба тоьар ду хьуна аьлла. Цо шен кхин а чӀогӀа ницкъ кхочур бу шен кхаба элира. Ткъа пайхамар элира, цхьа де кхобуш, шина дийнахь ца кхобуш Ӏе тӀаккха. Шен кхин а ницкъ кхочур бу шен аьлла. Ткъа пайхамар элира, цхьа де кхаба тӀаккха, цхьа де даста. То есть цхьана дийнахь кхобуш, цхьана дийнахь ца кхобуш, иштта кхаба тӀаккха марха. ХӀан-хӀа, сан кхин а чӀогӀа ницкъ кхочур бу элира цо. Пайхамар элира, хӀан-хӀа, цул дукха-м дац хьуна делахь. Иза Дауд марха ду, цхьана дийнахь кхабар, вукху дийнахь дастар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехарг диканиг дара. Цо Ӏамал-Ӏибадат я ца лууш ма вац пайхамар, Ӏалайхиссалам, я лууш ву иза. Делахь а цо Ӏамал-Ӏибадат даим яр, и ду пайхамаран цуьнгара дезаш дерг. ТӀаккха Ӏабдулла бин Ӏамри воккха хиллачул тӀаьхьа хала дара цунна уже и марха кхаба. ХӀунда аьлча къаналла, къан мел ло адам хала хуьлу марха кхаба. Цхьа де кхабар, цхьана дийнахь достуш, масалан, иштта дӀаваха хала дара цунна. Цундела элира цо, да висакх, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сайна елла аьтто схьаэцъелара ас иза аьлла. И дина далара ас аьлла. Иштта Анаса дуьйцу: «جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьа кхо стаг веара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной хӀусамашка. То есть, يسألون عن عبادة النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан Ӏибадатах хоттуш баьхкина бара уьш. فلما أخبروا كأنهم تقالوها. Цара пайхамар, Ӏалайхиссалату, иштта, иштта Ӏибадат ду аьлча, кӀезиг хийтира царна. То есть пайхамар деш долу Ӏибадат кӀезиг хийтира царна, цара элира: «أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟» Вай мичахь ду, пайхамар мичахь ву? Цунна герга дан дукха гена ду вай, «قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна Дала гечдина тӀедогӀур долчу къиношна, дӀадаьхна долчу къиношна. قال أحدهم, цхьамма элира царах: «أما أنا فأصلي الليل أبدا». Ас даим буьйсанна ламазаш дийр ду, элира цхьаммо. وقال الآخر, вукхо элира: «وأنا أصوم الدهر ولا أفطر». Ас даим марханаш кхобур ду, даста ца дош. Боху, юкъахь де а ца дуьтуш боху делахь а, я вообще марха ца достуш делахь а, хьан гуш суьртехь юкъахь ца кхобуш де а ца дуьтуш кхобур ду ша боху. وقال آخر, вокхо элира: وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Со зударех генавер ву, цкъа а зуда ялор яц ша. То есть церан желание, стремление го, мел чӀогӀа ю иза Ӏамал-Ӏибадате чу бу, полный Ӏамал-Ӏибадатна шаьш дӀалуш бу-кх цара, посвятить беш бу-кх цара. Ну, делахь пайхамар хӀун элира? فجاء رسول الله إليهم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана, цаьрга элира цо: أنتم الذين قلتم كذا وكذا. Шу дарий иштта, иштта и дешнаш аьлларш? Пайхамар элира: أما والله إني لأخشاكم لله. Валлахи, со шух уггар чӀогӀа АллахӀах кхоьруш верг ма ву. وأتقاهم له، لكني أصوم وأفطر. ХӀетте а ас марха а кхобу, даста а досту. وأصلي وأرقد. Ламаз до, дӀа а вуьжу. وأتزوج النساء, зударий а бахка бу. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Сан суннатах дӀахьевзнарг, иза соьх вац. Сан суннатах дӀахьевзнарг, فليس مني, иза соьх вац. То есть цуьнан Ӏамал, цо еш йолу Ӏамал сан некъа тӀехь яц, сан суннатехь яц бохург ду иза. ТӀаккха хӀокху хьадиса, вукху хьадис, вай дийцина долу шина хьадисца маьӀна тӀечӀагӀдо цо. То есть, عليكم ما تطيقون, шуна тӀехь дерг шайн ницкъ кхочург де Ӏамал-Ӏибадатах. ТӀаккха Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал ахь даим еш ерг ю и кӀезиг елахь. Цундела цхьадолу адам ма хуьлу, хьо догӀу гуттар а Ӏамал-Ӏибадатехь соввала лууш хуьлу, тӀаккха ша санна, адамаш ша тайп-тайпана ду. Масалан, цхьаволчунна Ӏамал-Ӏибадат атта ело, цхьайолу Ӏамал-Ӏибадат, вукхунга и хала ело. И хала еллачо шена атта долчу барамехь а эций дӀавоьду иза. Цундела суннат йолу Ӏамалш стаго и еш елахь, цунна шега елучу кепара цо еш юй, и барам цо хьуш буй, и Ӏадбита беза стагана. Цунна хьо кхин а тӀе нагрузка волавелча, цо и дерриг а Ӏаддита кхерам бу. Цхьа барам хьаэций дӀавоьдуш валахь, дӀавахий, даим и дӀавоьдуш валахь. ХӀоранна а шен-шен ма ду. Масалан, эцу кӀеззиг цо еш йолчу Ӏамалехь цӀена ниятца йо цо иза, я Дела дагахь а волуш йо цо и ша еш йолу Ӏамал-Ӏибадат. Дуьненан хӀуманга ойланаш кхерстар доцуш. ТӀаккха эцу кӀезиг Ӏамал-Ӏибадат я ма езза йо цо, масалан, шен йолу рукна а кхочуш йо цо, бехкамаш а кхочуш бо цо, бехкамашкахь я рукнаш, я важибашкахь эшам бац цунна. Иштта и стаг валахь, цуьнга и Ӏамал-Ӏибадат, цунна кӀезиг елахь, иза дӀаӀаддита. До чрезмерство дар, савийлар, иза стеган букъ кагбеш хӀума ду иза тӀехь. Я цхьа хӀума тесна дитар, цхьа халатность дар, иза а тоже стаганна вочу агӀор хуьлуш ду иза. Цундела хӀунда далийна цо الاقتصاد في الطاعة, юкъа барамехь хилар хьо. Далла муьтӀахь хиларна тӀехь. Цундела юкъа барамехь хила лууш валахь, хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хьо дӀавахчахьана юкъа барамехь ву-кх хьо. И ду-кх юкъа барамехь хилар, и ду-кх уггар тоьлла долуш долу Ӏибадат. Хьайга далуш дерриг, ницкъ кхочуш дерриг ахь дичахьана. Цундела Ӏамал-Ӏибадатах стаг шега ницкъ кхочуш бегахь еза. Хийла гина-кх вайна бидӀат лелош болу нах. Эцу Ӏамал-Ӏибадат пайхамар суннат Ӏаддуьту цара, хӀунда аьлча ахь бидӀат юкъадаьккхича, и бидӀат юкъадер ма дац, элчан суннат цигара дӀадолуш ма яьлла ду. БидӀаташ дукха мел хуьлу элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадолу. Цундела и бидӀат лелош болу нах хьуна карабо-кх суннат Ӏамалехь чӀогӀа гӀийла хуьлуш, эцу шайн бидӀатехь дӀа чубуьйлий инзаре чрезмерство деш хуьлу иза. Шиъ а хӀума хьаоьцу цара. Халатность ю цаьргахь суннат хьокъехь. Чрезмерность ю цаьргахь Дала тоьхна дозанашкахь сабийларгахь. Дала шайна динчу Ӏибадатал шайгара хӀуманаш юкъе а дуьйхуш Ӏибадат дар. МуьлхагӀа, масалан, Дела хьахор. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь долуш дац вайн Дела хьахор, Дела ду-кх. Массо а меттехь, дӀа а вуьжуш, хьалагӀоттуш, хӀума юуш, йина ваьлча, ара волуш, чу волуш, ламаз дина ваьлча, ламаз далле, ламаз деш, ша долу хӀума долуш ду-кх вайн. Кхин цхьа хӀума тӀедетта оьшуш дуй цигахь? Дера дац. Хьо нагахь санна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин хьакхачийна аьлла хьо теш валахь. Иштта пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هلك المتنطعون». ХӀаллакьхилла-кх ал-мутанаттиӀун. МутанаттиӀунаш муьлш бу? И дош пайхамар кхузза элира. ХӀаллакьхилла-кх мутанаттиӀунаш аьлла. Уьш المتعمقون المتشددون في غير موضع التشديد. Уьш цхьа кӀорге чубевлча шизмерсо деш берш бу уьш. المتشددون, цхьа хӀума чӀагӀдеш берш бу уьш, في غير موضع التشديد, чӀагӀдан дезаш доцучехь. ЧӀагӀдан дезаш доцучехь. ЧӀагӀдан дезачохь иштта болу нах мелхо мало еш карабо хьуна. Цундела адамо АллахӀ Дала хьайна аьтту бечу хӀумангахьа, хьайна цхьа халонаш еш дӀаволалахь, хьайна цунах хало хир ю хьуна. ДӀакхехьалур дац хьоьга иза. ШайтӀан некъах цхьа некъ а ма бай иза. Муьлхха Ӏамалахь, Ӏибадат ечу хенахь ши некъ хуьлу цунна. Я хьо чизмерса вуьгу, я халатность хьоьга хилийта. Цундела ма аьлли пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الدين يسر». Дин аьтту бу. Дин аьтту шуна. عن أبي هريرة عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: «إن الدين يسر». Дин аьтту. «ولن يشاد الدين إلا غلبه». ХӀара дин адамо хала дан гӀертар ма вац, и хала дийр ма дац, дино цунна тӀехь толам боккхуш бай. فسددوا. فسددوا. Нийсаниг де, диканиг де. وقاربوا. Герга дерг де. وأبشروا. Кхаъ бу шуна. واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. Аьтту лаха шайна, то есть шайн еш йолчу Ӏамал-Ӏибадатехьа, Ӏуьйренца, сарахь, делкъан, буьйсан йолу цхьайолу хенан чохь. Кхечу риваятехь деана: «سددوا وقاربوا واغدوا وروحوا وشيء من الدلجة، القصد القصد تبلغوا». Нийсаниг леладе, нийса Ӏамал-Ӏибадат е. Герга йолу Ӏамал-Ӏибадат е, шайн ма-хуьллу. Ӏуьйренца, суьйренца гӀо. Буьйсан цхьайолу хенан чохь. ГӀо боху кхузахь, эцу хенан чохь Ӏамал-Ӏибадат е боху ду иза. «القصد القصد تبلغوا». Юкъ барамехь юкъ барам лелабе. ТӀаккха шайн Ӏалашоне кхочур ду шу боху ду иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьлла, ламаз, масалан, дӀа а хӀоьттина дан ца луш волчун, ваха а де аьлла. Вахийна далуш вацахь, агӀонга тевжий де аьлла. Хьо динахь цхьа халонаш лоьхуш, хӀара дин хала дан гӀертахь, хӀара дин хьуна тӀехь толам боккхур бу хьуна боху. То есть хьо цхьа чӀагӀвелла ташаддуд хьо лехьа волахь, хьо оьшур ву боху маьӀна ду иза. Хьо гӀеллур ву, хьуна кӀордор ду иза. Цул тӀаьхьа ахь Ӏаддуьтур ду. И боху ду иза. Хьо дин хала дан гӀертахь, дино хьуна тӀехь толам боккхур бу. Бану Исраил. Стаг вийна, вийна волу стаг, и велла волу стеган бежан дедийна, иза бежанах цхьа дакъа тӀетоьхчхьана денвелла, цо хьаэр дара ша хьан а вийна. И де аьлла долу бежана муьлха бежан дийчхьана бевлла хиллера уьш. И шайга де аьлларг ца деш, шайна хала дина цара. Муьлха бежан де деза, хӀун бос бу цунна, муьлха ду иза бохуш, иштта и хеттарш деш Мусага, шайна хала дина цара Дала шайна атта динарг. Дала, Ӏазза ва Джалла, шайна атта динарг хала дина. Цундела вай заманахь даима а хуьлуш ду иза. Стага дуьххьара дӀаволало иза, гуттар а дӀа чу волий, цул тӀаьхьа жим-жим дуьтуш, я шадерг Ӏаддуьту цо. Шадерг Ӏад ца дитахьара хӀума дацара. Масалан, цхьа верг ламазаш, марханаш, шадерг цхьаьний дан волало иза. Цул тӀаьхьа цхьа а хӀума а ца деш Ӏаддуьту цо иза. Цхьа дуккха а деш, цул тӀаьхьа жима цунна барам гӀелбелча, масалан, цигахь хӀума а дацара. Амма полностью дӀатосу. Иштта цхьаволчу стага муха Ӏилма Ӏамо дӀаво, шадерриг Ӏамо гӀерта иза. Ӏама ца Ӏема шадерриг. Цара цхьаъ йоьшу цо, важа книга йоьшу цо, кхидо цо, кхидо цо, цул тӀаьхьа ша дерриг Ӏаддуьту, хӀунда аьлча иштта Ӏамош дац и Ӏилма, я иштта Ӏама а дац и цхьанна. ХӀора стага шен-шен вахьйиллина Ӏилма Ӏамочу хенахь шен некъ бу цига, ламе тӀе хьо хьала ма валлара, хӀора ламе тӀе ког боккхуш, иштта дӀавоьдуш ву цига. Хьо шадерг цхьаьна дан гӀиртичи, далуш доцуш хьайга, ницкъ кхочуш доцуш, тӀаккха шадерг Ӏаддуьту ахь. فسددوا وقاربوا وأبشروا бо. سدد бохург, то есть ахь деш долу хӀума нийса де бохург ду иза. فإن لم يتيسر فقارب. Нийса ма-дарра дан ницкъ ца кхачахь, хотя оцу нийса герга долчунна герга хила. وأبشروا, кхаъ бу шуна тӀаккха. Аша нийса Ӏамал-Ӏибадатехь. Кхаъ бу шуна мича хӀуманца? Ялсаманеца кхаъ бу, дика йолаца кхаъ бу, Делера гӀонца кхаъ бу. Цундела القصد القصد تبلغوا. Юкъа барамехь болнича Ӏамал-Ӏибадате, тӀаккха дӀакхочур бу шу шайн Ӏалашонга. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.